Mae'r afon Hafren yn gallu newid I lliw mewn ffordd hudolus. A ddiwedd y 4edd ganrif ar 15, daeth yr arlunydd Alfred Sisley o Baris draw I Gymru I chwilio am ysbrydoliaeth. Roedd Sisley, fel Monet a Pizarro, yn argraffiadwr enwog ac ymwelodd y lle hwn. Paentiodd yr olygfa hon ym Phenarth ger Caerdydd ym 1897. Paentiodd Sisley y llun hwn gyda'r hwyr. Mae haul yn machlud dros môr Hafren. Mae bobl yn mynd am dro ar y llwybr. Mae bobl yn cerdded ar y traeth. Mae llanw ar drai ac yn datgelu y clogwyni. Mae llun Sisley, fel y lluniau eraill sydd yng nghasgliad enwog yr oriel genedlaethol, yn dangos y ffordd a mae'r argraffiadwyr yn defnyddio lliwiau eithafol. Tebyg i'r un yma o Harbwr Rouen gan Pizarro. Dim dychymyg yr arlunydd sy'n creu y lliwiau melys, chocolate box yn y llun hwn, ond llygredd diweddiannol sy'n amrog trwy'r llun. Mae'r mwg a'r stêm sy'n codi o simneuau ffatreoedd a'r llongau yn creu lliwiau rhyfedd wrth cymysgu gyda'r awyr a'r golau. Byddai'r argraffiadwyr yn menteisio ar yr effeithiau hyn. Mae'r arlunydd Therese Banska o Benllyn yn casglu broc môr. Mae llygredd heddiw yn sbardun o arlunwyr cyfoes mewn ffordd wahanol. Mae celf Therese yn cynnwys gwaith ffigurol, tirwedd a haniaethol. Ges I fy swino gan siap a lliw a darnau a ddiwiswyd ganddi. Beth sy'n denu ti o pethau fel sydd wedi casglu nawr? Mae gyd I wneud efo lliw, dwi'n meddwl ar y funud, a illa efo just y textures gwahanol. Yn enwedig hwn. O, hwnna'n lyflu. Dwi'n licio y siap yna, yr cylch, ie. efo'r glas yna yn y canol, dwi'n gobeithio I ddefnyddio hwnna. Dwi'n licio y ffordd mae'r pethau sydd wedi rhydu. Mae'r glas yna yn fynd yn dda efo'r lliw yna, so dwi'n gobeithio dod â'r lliw yma I fewn i'r gwaith hefyd. Gallu bod o rhywbeth, so mae yna batri fan hyn, ond sbiwch y ffordd mae'r lliw. Ie. A mae hwnna'n mynd. Ie, lliwiau. Mae hwnna'n gret. A mae'n just helpu fi I nôl pethau o'r traeth yn lle illa sbio ar y tirlun ar y gyfan, so dwi'n licio ffocysio I fewn ar pethau eraill. Pethau sy'n cyrraedd. Yn rhywbeth am y stori nhw? Ie, illa. Stori hanes gyda nhw? Ynddo, dwi'n licio hynna. Mae pethau sydd wedi cael eu taflu ffwrdd darna boteli a pethau. Dwi'n gweld y beauty yn nhw I ddeud y gwir. Ymhellach I lawr y traeth, mae'r arlunydd Mary Lloyd Jones, fel Sisley gynt, wedi I denu gan y clogwyni amryliw. Yr hyn sy'n taro rhywun yn syth yn ei lluniau yw'r lliwiau godidog. By'r ymweliadau mwy diweddar ag India yn ysbrydoliaeth iddi hefyd. Yn wahanol I Sisley, mae Mary wedi dewis wynebu'r clogwyni yn hytrach na môr. Ffurfiwyd rhain yn y cyfnod pan ddechreuodd creaduriad gerdded ar y tir am y tro gyntaf. Dyma destun gwych I arlunydd. Edrychwch ar y lliwiau yn y cregiau. Lan fyna oedd Sisley, pan paentiodd Sisley y golygfa o Penarth, a pam ti penderfynu I dod lawr fan hyn? Dwi'n hoffi yr heini yma. Mae pob streipen fyna yn golygu miloedd a miloedd o flynyddoedd. Y peth arall sydd mor ddiddorol am y traeth fan hyn a'r graig yw bod gymaint o ffosiliau yma. Mae'r lliwiau yn y darlun fan hyn yn edrych yn tymu bach mwy gryf na'r lliwiau chi'n gallu weld yn y cregiau. Dyw hwn ddim ond nodiadau I atgoffa fi. A wedyn fydda i'n gweithio mewn ffordd mwy Trwy dychymyg, falle? Wel, na, ond hefyd cael y lliwiau weithio fo'i gilydd a fydda i'n defnyddio cof a'r nodiadau sydd da fi. Dyna pam dwi'n teimlo bod hi'n bwysig I wneud nodiadau efo rhywbeth hen ffasiwn fel pensil. Marciau hi'n wneud efo pensil, marciau hi'n wneud efo paent. A marciau yw y iaith wy'n ddefnyddio. Mae arlunio yn gallu bod yn dwyll hodrus. Mae hwn yn edrych fel morlun syml.
ond dyw e ddim. Drychwch ar y ffordd mae Siseley yn cyfansoddi y llun fan hyn. Wedi torri fyny y gwyneb y llun yn y ffordd ddiddorol iawn. A mae'r llefydd wahanol yn y llun. Mae teimladau wahanol yn y llun i gyd. Yn y ffordd mae'n defnyddio'r lliwiau, y coch, spots bach o coch fan hyn, a maen nhw yn taflu allan y gwyrdd, yn gwneud y gwyrdd yn mwy gryf ac yn gweithio yn y ffordd mwy pwerus. Yr un peth gyda ffigurau. Maen nhw'n bach, ond mae jyst digon o gwybodaeth. Mae'r haul yn adlewyrchu, a mae pen llarnog fan hyn. Yn un ffordd, mae'n teimlo bach yn rhy gryf falle pan ni'n gwneud ac yn agos at y llun. O pan ti'n sefyll nôl, popeth yn mynd yn y le, a mae peintyn yn gweithio yn y ffordd anhygol. Mae jyst yn ddangos a heddwch y dydd yn dod i ben, a popeth yn dawel, yn distaw. Ffordd mae Siseley yn defnyddio lliwiau yn y llun hwn yn enghraifft dda o prif nod yr argraffiadwyr. Yn ymyl y prom, mae Therese yn defnyddio cyfuniad o inc du a golosg i creu fersiwn o olygfa Siseley. Beth yw bwriad y gwaith hwn? Just gwneud sketch bach gyflym, really. Yeah. Dwi'n just wneud o mwyn just gael teimlad am y lle, a'r atmosffer a pethau fel la. Chi'n chi weld enrhyw cysylltiad rhwng y llun ti a'r llun Siseley? Wel, wrth gwrs, mewn ffordd, dwi wedi gwneud yr un peth a Siseley, dwi wedi symud yr ynys na, chydig bach. Wel, Siseley yn gwneud yr un peth. Just i gwneud yr cyfansoddiad yn mwy ddiddorol. A wedyn, wel, mae'r cyfansoddiad bron iawn yn union yr un peth. Ond yn fy gwaith fi, dwi'n isio defnyddio union yr un lliwiau. So dwi wedi gwneud un du a gwyn cychwyn i just gael y tons a pethau fel la. Dwi'n hoff iawn o'r ffordd mae hi wedi ymdrin a blaen y trath. Mae artist heddiw yn gweithio yn y ffordd hollol wahanol i Siseley. Mae Siseley yn gweithio yn y ffordd gweledol. Ond artist nawr yn cymysgu, mae'n gweithio yn y ffordd gweledol, ond hefyd mae'n gweithio gyda pethau. Beth yw pwysigrwydd nawr, casgliad o gweithrychau fach fyna, i'r proses nawr? Wel, i rai pobl allan sy'n nhw ddim yn gweld y perthynas rhwng yr ddau pethau, ond dwi'n gwybod pan dwi adra yn y studio, byddai'n defnyddio hein ac yn adio nhw i fewn i'r gwaith yma. Byddai'n defnyddio hwn eto, ond byddai'n ella yn abstractio'r tirlun, ond wedyn byddai'n cymryd hein ac yn defnyddio yr lliw ac siap i fewn yn y gwaith dwi'n gwneud pan dwi'n cyrraedd adra. So ella sa'n defnyddio siap yna i roi i fewn yn y tirlun. Mewn ffordd, dwi'n rhoi nhw yn ôl i mewn i'r tirlun eto ar ôl cymryd nhw allan. Ti'n meddwl bod rhaid i ti cymryd nhw'n nôl hefyd i studio? Byddaf, dwi'n teimlo wedyn fatha bod fi wedi cymryd darn o Penarth yn ôl efo fi. Cyn iddo ddod draw i Penarth, roedd Siseley wedi cynnal addangosfa o dros 100 o luniau ym Mharis, ond ni lwyddodd werthu yr un ohonynt. Dan gyfarwyddyd a'i noddwyr ffyddlon yn Ffrainc, daeth Siseley draw i dde Cymru. Ond roedd ganddo reswm arall, un llawer mwy personol dros ddod yma. Daeth Eugenie i gymer ers 30 mlynedd yn gwmni eddo. Nid oedd hi deulu ef erioed wedi ei chydnabod hi. Pan daeth Siseley i Penarth, dyma lle arosodd e. Buon nhw yn Ne Nghymru am 2 fis. Nid oedd iechyd Eugenie yn dda. Roedd nifer o fyfyrwyr celf o'r ysgol leol yn arlunio ar y pier pan o'n i'n gweithio yno. Hyfryd, sylwch yn fanwl ar popeth chi'n arlunio. Ydych yn neud efo ni? Roedd yn bleser i weld y criw ifanc yn mwynhau arlunio, efallai bod Siseley arall yn ei plith. Mae yna ddigon o destunau o campws Penarth i blesio ar y lunydd. Mae'r siapiau yma a'r lliwiau allan o hein wedi dechrau dod trwedd yn y gwaith o'n. Fatha yr turquoise yma a'r glas a'r siap. Siapiau cannau peth yma. Fatha cerig hefyd, so maen nhw'n i gyd i wneud, mae hwnna'n ella y môr fan'na.
Beth ti'n meddwl am lliwiau yn y llun ti nawr, yn y llun oreiddiol Siseley? Ti'n meddwl bod enw cysylltiad? Dwi wedi trio ddefnyddio'r math o lliwiau. Wel, fi fyswn i, cos maen nhw'r rhan rhain yn allan fan'na. Yr unig un dwi ddim wedi rhoi i fewn, rili, di gwyrdd. Dwi'n licio gwyrdd. Mae'r symbol o hynna, ond o'n i eisiau concentrate ar y lliwiau, y pinks ma, y glas, y turquoise, a yellow ochres, a pethau fel 'na. So, ben ti'n edrych at y tirwedd, ti'n sort of ail-trefnu pethau? Ie, dwi'n licio gweithio mewn ffordd lle dwi'n gallu symud pethau o gwmpas. Ie. Do'n i'm eisiau just gwneud yr un peth a mi o di wneud. O'n i eisiau dod efo i wneud o mwy fatha pwysig. Dwi'n gallu relate, mwy personol i fi, sut dwi'n ymatab i'r lle. Ond eto cadw hwnna yn fy meddwl trwy'r amser, ond kind of gwneud contemporary version. Ie. Yn y cyfamser, es I cerdded yn ôl troed Siseley a lwyf pen y clogwyn. Ti'n meddwl bod Siseley yn llwyddiannus yn y llun yma? Dwi'n credu bod yn ffres ac yn fywiog. A wrth gwrs, y peth sy'n taro dyn yn syth wrth edrych ar hwnna yw y lliw, achos mae fe yn fywiog, dyw e ddim yn fwdlyd. A dyna beth oedd nath yr argraffiadwyr llwyddo I wneud oedd trwy weithio allan yn yr awyr agored a nodi y lliwiau yn onest, fel o'n nhw yn ei gweld nhw. A wedyn oedd lot o theori ynglyn â lliw a siwt I gael lliwiau I wrthdaro yn erbyn I gilydd. Ie. Mae'r lliwiau mwy llacha. In un ffordd, mae rhywbeth annaturiol am y lliwiau. Y peth nes o'n nhw hefyd trwy weithio allan yn yr awyr agored oedd sylwi bod cysgod yn yr adeg gwelwe, meddwl am rhywun fel constable, enghraifft, bydde yr cysgodion yn dywyll. Ond efo'r argraffiadwyr, nes o'n nhw sylwi, wel, na, mae lliw hyd yn oed yn y cysgod. Ac wedyn I chi'n cael porffor a glas. A mae hwnna yn codi. Mae fe'n meddwl lliw... Odi, mae fe'n rhyfeddol. Clwyd biws yn y cysgod fan hyn, ond dwi. Ar y 5 o Awst, 10 diwrnod ar ôl cyrraedd De Cymru, priododd Alfred ac Eugenie yng Nghaerdydd. Mwyn sicrhau etifeddiaeth I plant, fe priodon nhw mewn swyddfa gofrestru, ymhell I ffwrdd o olwg a cyhoedd busneslyd yn Ffrainc. Wedi iddo priodi, aeth Siseley a wraig Eugene ar y mis Mel I Fro Gwyr. Dyma lun a wnaeth o Fai Langland. Mae lluniau yma yn llawn o haelwyn ac yn adlewyrchu ei hapusrwydd personol. Ond dyma'r ffarwel Siseley bron I arlunio. Rwy'n ni'n edrych ymlaen at weld shwt oedd Mary wedi ymdrin ar clogwyni ym Penarth. Ymwelais ei hi yn ei studio sydd yn llofft I chatre yn Aberystwyth. Ydy hi wedi datblygu'r berllunia gyntaf a wnaeth hi ar y traeth. Mae'r rhain wedi datblygu o edrych ar y graig. A wrth gwrs y peth y byti Penarth, ond yw lliw coch yma. Devonian, Red Stanson, the old Devonian. Ie, ac wedyn mae hwnna yn part o gymeriad y lle, ynddi we? A wi yn hoffi defnyddio lliw coch am ryw reswm, a coch a porffor. Wy'n tuedd I weld glas yn y creigiau. Mae mwy grif achos o coch. Odi. Mae nhw gwrthdaro. Ie, gwrthdaro. Mae fe'n eitha dramatig. Mae'r cyfansodiad yn diddorol yn y gwaith ti. Dwi'n cofio bod Siseley yn cael gorwel mwy aferol yn un ffordd. Ond yn y gwaith ti, mae'r gorwel yn mynd lan i'r top. I'r top neu heibio'r top. Wel, fi'n credu mae dyna pam o'n I a diddordeb mewn edrych ar y graig, achos oedd hi'n edrych reit lan. A wy'n gyfarwydd a edrych lan. Achos os ti'n byw mewn cwm, ti'n edrych lan. Hefyd, mae hwn
Fes i lan ar ben y clogwyn Mae yn hwn yn siarad mwy efo fel ti. golygfa traddodiadol. ynddo fe? Wel, golygfa Yn un oedd ffordd, Siseley. ti'n gallu weld, Ie, ie. wel, oedd y lot o laswell. Y tirwydd. A blodau gwyllt a pethau. Beth yma lliw yma? Ie, wel, na'r te. Paent o... Lliw, mae rhaid bod a parch mawr i hwn. Bengal Rose. Mae'n grif, ynddo fe? Beth dwi'n neud, wedyn, yw pan byddai'n trial gweithio mas, beth, sy'n mae pethau'n datblygu, yw i'n rhoi fel fframwaith, fel na, Ti'n Ti'n gallu gweld y rhythm yn Mae datblygu rhywbeth, hefyd? ie. Ar... Y ffordd ti'n Ie, symud ac glaswell. yn gweithio? Y gwair, wel dyna fel oedd e, oedd y gwynt yn oedd e. Mae'n edrych fel cadwyn creadigol gyda'i gilydd. Wi wastad yn gwneud lot o astudiaethau fel hyn. Wi wastad yn trial gweithio tuag at y pwynt le mae y llun yn gweud wrtha i beth sydd ddysau nesaf. Ti'n gael sgwrs gyda nhw fel unigolion? Na fe, o ie. Wel, ym mhlant i nhw, ynddo fe? Beth yw cam nes? Pa llun nawr ti'n meddwl bod yn posib i mynd ymlaen gyda? Wel, dwi'n credu falle bod yna bosibilrwydd fan hyn, efo hwn. Pan fyddai yn symud ymlaen nawr, fyddai'n pino rai o'r lluniau bach yma a gwed y ddau yna. A wedyn fyddai'n dechrau o fanna. Ond mae hwn a elfennau sydd yn eitha, dymod, mae fe'n dechrau cael cymeriad i hunan. Os yw'n dewis hwn i datblygu, beth am y sgêl? Y sgêl yn dweud rhywbeth ar y foment? Dwi ddim yn hoffi gwneud lluniau olew bach. Wy'n credu fydd yn rhaid i fi fynd lan gwed tair trodfedd wrth beder neu rhywbeth fel yna. Mae'n clia. Na beth wy'n fwynhau yn fawr efo olew yw wneud llun fwy o faint. Es i fan i rhyd y clafdi, lle mae catref hyfryd teulu Therese. Mae hi'n peintio yn y selar. Paentiodd Siseley olygfa wahanol o Penarth i'r cyfeiriad arall, ond pryn y gweler y llun hwn. A mae fod yn hongian yn oriel dinas Hanover o dan y teitl The English Coast. Mae'r llun o olygfa hon yn hongian yn y Musée de Beaux-Arts yn Rem. Paentiodd Siseley sawl fersiwn o'r olygfa hon. Mae fersiwn mewn lliwiau cleiar yn Ohio, yn yr Unol Daleithiau, tra bod ein llun ni yn Caerdydd yn fwy cynnes. Ni orffennodd Siseley y lluniau yng Nghymru, aethon nhw nôl i Ffrainc i'w cwblhau. Yn yr un flwyddyn, bu farw Eugenie yn ei chatre yn Moray. Ar y flwyddyn ganlynol, bu farw Siseley, y ddau o cancer yn ei 50au. Falle ti'n gallu dihongli y llun? Wel, na i trio. Dwi'n gwybod i lot o pobl, byd nhw'n sbio yn yma, Penarth, lle mae Penarth yn hwnna? Ond be dwi eisiau egluro ydy, yn llun Siseley, mae o wedi cymryd viewpoints syth o'r flaen. Traddodiadol. Ie, dwi wedi trio lle cymryd viewpoints gwahanol, ond defnyddio bob dim dwi wedi ffeindio yna. So mae yna elfennau o'r Penarth yna, mae yna darnad dwi wedi ffeindio ar y traeth, mae yna cerig. So mae yna golygfa fan'na, illa steep home, ti'n gallu interpretio hwnna fatha steep home yn sbio lawr ar efo. Ond eto, nes i ffeindio lot o pethau wedi llosgi, so dwi wedi llosgi fewn, a mae yna textures gwahanol ar y traeth. Mae'r lliwiau yna o'n i wedi gweld ar y môr. So, o'n i'n trio mewn ffordd rhoi y tankers i fewn. O'n i'n sticio yn feddwl fi. Oedd yn cychod i fynd heibio constantly pan o'n i'n peintio. So hwnna di fynd i fewn chydig bach yn ffordd yna. Ond illa os dwi eisiau dangos rhai o hein i jyst i chi gael gweld sut dwi wedi trio ffitio nhw i fewn i'r llun. So gyda ni'r darn plastig, chi'n cofio hwn? Ie, fi'n cofio fe. So dwi wedi trio rhoi i fewn yn fan'na. Mewn ffordd abstract, ond mae o yna. Dwi wedi ffitio yr siap yna. Ac
darn o'r plastig ma, lle di hwn i fyny fama. O'n i wedi ffeindio lot o fishing wire. So dwi wedi, sort of, mae yna darna hwnna fo, dwi wedi rhoi i fewn. So ti'n torri rai o hwn? O na, actually, pan dwi'n rhwygo'r canfas i fyny, cos dyna sydd dwi'n gweithio, mae yna bits o reda yn dod i ffwrdd. Wedyn dwi'n just defnyddio nhw, sticio nhw. Dwi'n licio defnyddio... Y pethau go iawn? Na, dwi'n gwybod pam. So ti'n... Right, that's cwestiwn diddorol iawn i fi. Dwi'n meddwl yn y lle gyntaf bod ti'n defnyddio pisau o trath ar y llun o ti ddim. Na, dwi'n gwybod pam. Ti'n creu rhywbeth wahanol i cynrychioli y peth o trath ar y llun. Un o pethau fi sy'n pwysig iawn i fi ydy bod fi'n creu bob dim. Fi'n hoffi'r ffordd mae'n symud. Mae rhan o'r llun yn moyn sefydlu ac yn setlo lawr, a mae rhan arall y llun moyn symud yn byrwi ac yn symud fel y llanw yn un ffordd. A mae'n hollol wahanol i Siseley, ynddo fe? Yndi. A mae'n llwyddiannus iawn i fi, dwi'n meddwl bod mae'n llwyddiannus iawn. Mae Mary'n gorffen ei gweith yn y Coleg Celf yn Aberystwyth. Adeiladwyd y coleg gan y chwiorydd Davies. A gwragedd aroddodd ei casgliad argraffiadol i'r oriel genedlaethol. Dwi'n meddwl bod y strwythder yn llwyddiannus iawn yn gryf. Bydd yna peth gyntaf, sylwes i. Hefyd mae rhyw iaith wahanol yn rannoedd wahanol o'r llun. Fel fan hyn yn hollol wahanol i fan hyn. Ti'n tynnu fe'r allan. Fan hyn ti'n mwy penderfynol a mae mwy wyllt yn un ffordd. Odi. Wy'n trial cadw fel iaith y brwsh i fod yn ffres. A bod e'n edrych fel sef e'n reit reddfol a falle yn ddamweiniol. Mae hwnna'n digwydd, ond wedyn dwi eisiau rhoi rai pethau eraill i mewn. A beth dwi wedi bod yn drial wneud fan hyn, mi roedd y ffosiliau yma yn y graig. A maen nhw hefyd yn debyg iawn i iaith cynnar. Dwi'n hoffi'r ffordd mae rai yn nhw yn dechrau diflannu a dechrau dangos ac yn mynd yn dod. Dwi'n hoffi'r ansigrwydd yn un ffordd. A fan hyn hefyd, ffordd mae'n jyst yn fel rhan o'r... fel y deiryddiaeth y llun ei hunan. Dyna beth wy'n drial wneud. A wy'n hoffi trial cael effaith bod yna rhyw gymaint o ddirgelwch, bod chi ddim yn gallu gweld pob peth. Beth am gwaith Siseley? Ti'n meddwl am y gwaith Siseley o gwbl o ti wedi anghofio am Siseley? Beth sy'n hyfryd yn y llun Siseley yw y ffordd mae fe'n defnyddio lliw. A na beth wedi bod yn drial wneud, fan hyn ac fan draw, cael rhyw fath o ddawns efo'r lliwiau. Mae fel celf, ynddo fe? Mae fel nodyn. Na fe. Nodynau wahanol. Ping, na chi fe, yn hollol. Na beth wy'n drial wneud. A hwnna'n gweithio, ti'n gallu weld. Y ping yw y mineralau a'r cyfoeth sydd yn y graig. Mae Mary yn cyfleu naws delinegol arbennig yn ei llun. Mae lili'r dŵr yn ddelwedd bwysig i argraffiadwyr. Peth hawdd yw gwerthfawrogi harddwch rhain, ond mae Therese wedi dyganfod ffynhonnell arall o harddwch. Ar ei ymweliad byr a Phenarth, cyrraeddodd Siseley benllanw ei fywyd emosiynol a chreadigol.